Une des patriis de cjocolate e je il Messic. La cjocolate al è un aliment derivât des semencis de plante dal cacau. Theobroma cacao al è il non sientific de cjocolate, che al vûl dî il mangjâ dai dius. Lis origjins de cjocolate a son associadis ae ete prime che al rivàs Colombo in Americhe, cuant che i Maya a paronavin il continent. A forin lôr il popul che par prin al coltà la plante di cacau. Cheste plante e je un arbul alt dai 8 ai 10 metris, cun ramacis grisis e cu lis fueis grandis. Za tai timps antîcs, la cjocolate e jere considerade il mangjâ dai sovrans, dai nobii e dai vuerîrs. In chei timps i Maya a usavin a bevi la bevande di cacau cun aghe cjalde. Fernando Cortés al à puartât lis semencis dal cacau in Spagne, li che si lu consumave cun pevar, vanilie, zucar e cun bire e adiriture cul vin. La cjocolate e je deventade cussì impuartante che in Spagne si servive vie pes messis.